蝕むほど吹き消せしぶれ止まらぬこと生み出すら Say yeah say bye です。Le face-à-face avec le gardien. Kevin Gamero. Oh, c'est renvoyé par la barre. Ouais, la tentative. Oh, ça a rasé la barre transversale. Belle passe de la tête. Boudbouz. Ouais, le ballon qui continue après ce tacle, qui va le prendre. Oh là là, Islam Slimani. Et le ballon bloqué par le gardien. Thomas Meunier. Allez, peut-être une bonne occasion. Il opte pour le centre. Et le gardien à la réception de ce centre. Ah, il est bien sorti là pour intercepter ce ballon. Walid Mesloub. Ah oui, il a du soutien, ça peut être très dangereux. Bonne anticipation sur cette interception. Ah, la passe mal ajustée. Il récupère un ballon facile. Allez, attention, il se rapproche du but adverse. Brahimi. Bonne anticipation sur cette passe. Il y a beaucoup à jouer. Oh, mauvais endroit pour commettre une faute. Ça va donner un bon coup franc. Ouais, la vilaine faute qui coûte très cher à toute l'équipe. Mais je pense que c'est logique. Ouais, je suis bien d'accord, Hervé. Là, ça va faire mal à toute l'équipe s'il y a but derrière. La faute me semble évidente hein, sur ce tacle. C'est un peu emporté sur ce tacle glissé. Oh, la barre! Oh, il a trouvé la barre! Et le ballon qui sort finalement. Quelle occasion! Ouais, le contrôle devait être parfait, ce qui n'a pas été le cas. Avec un tir. Ouais, la bonne parade du gardien qui conserve bien ce ballon dans les bras. Ouais, il a anticipé la trajectoire et a bien intercepté. Et ce ballon qui est récupéré. Farid Boulaya. Ouais, peut-être une situation intéressante là. C'est un centre. Le centre était bien adressé, mais le défenseur a très bien lu la trajectoire du ballon. Gamero. Que va dire l'arbitre qui lui a déjà mis un jaune tout à l'heure. Allez, encore un rouge. Oh là là, c'est la panique. Il va falloir se calmer vraiment. Ouais, parce que l'arbitre est bien décidé à rien laisser passer aujourd'hui. Peut-être une bonne opportunité, attention. Le gardien qui va sortir. Farid Boulaya. Non, non. Ouais, la frappe. Allez, la volée peut-être. Arrêt du gardien. Petite statistique sur les tirs. Ça montre cruellement le problème de finition de cette équipe. Ouais, bon tacle, hein. Il lui a pris le ballon. Yacine Brahimi. Ah, c'est pas passé loin. Énorme occasion. Le joueur c'était bien défait du marquage, mais il échoue un petit peu dans son dernier geste. Slimani. Oui, dans la course. Le gardien qui va essayer de s'interposer. Et ce ballon qui traîne. On s'approche. Le duel avec le gardien maintenant. Hors-jeu, hors-jeu. Ah, dommage, il partait au but. Ouais, bonne interception. Il est sorti de nulle part. Il a jailli. Allez, peut-être le but. Islam Slimani. Et le but. L'égalisation.
Ils reviennent à un score de parité. On revoit ce but au ralenti. Le capitaine qui a pris ses responsabilités. Et voilà donc à égalité, un but partout. Attention, ça peut être dangereux. Il choisit la frappe. Le gardien qui répond au présent sur cette action. Le centre, il prend sa chance. Non, c'est pas très bien joué. Pas cadré. Ah, facile la récupération avec un tir. Et le ballon qui lui reste dans les mains. Bien joué. Ah, elle a du potentiel cette attaque. Ça peut très bien faire un but. Le centre. Et ce centre qui est capté par le gardien. Allez, un partout. On va en rester là à la pause. Mais... Début de la seconde période. Les impressions, Pierre? J'espère simplement que les joueurs sont revenus sur la pelouse avec les mêmes intentions offensives qu'en première période. Ouais, bon timing défensif sur ce tacle. Bonne récupération au milieu de terrain. Wissam Ben Yedder. On s'approche du but. Il est là pour récupérer ce ballon. Ouais, mais bon, ça n'ira pas plus loin. C'est le face-à-face avec le gardien. Islam Slimani. Et l'arrêt du gardien. Le gardien donne un sursis. Et le gardien qui, encore une fois, sauve son équipe. Le gardien qui boxe ce ballon. Et ce centre sans problème pour le gardien. Il pouvait prendre l'avantage sur cette action, mais c'est bien joué là de la part du gardien. Ouais, la frappe. Ballon capté par le gardien. Non, le drapeau s'est levé. Ça va être un hors-jeu. Hassan Ali Kaldirim. Ouais, peut-être une situation intéressante là. Bonne anticipation sur cette interception. Ouais, cette attaque qui avorte finalement. Atem Kanadoglou. Bodboz. Ouais, l'arbitrage à l'anglaise. Le gardien qui va sortir. Aucun problème pour le gardien. Bien anticipé. Ouais, bon tacle, il lui a pris le ballon. Allez, attention, il se rapproche du but adverse. Il arrive à centrer. Islam Slimani. Et le but! Il passe devant. Pour l'instant, c'est l'équipe qui tente le plus qui est récompensée. Ouais, les deux formations sont assez proches l'une de l'autre, mais il y a un peu plus d'envie d'un côté. C'est ça qui fait la différence. Et 2-1 donc maintenant. Kevin Gamero. Ça part bien, action dangereuse. Ouais, il a du soutien. Ouais, bonne interception. Ouais, j'ai parlé un petit peu trop vite. Fegouli. Attention, il n'y a plus que le gardien. Sofiane Fegouli. Non, sans problème pour le gardien.
Pas de souci pour le gardien. Wissam Ben Yedder. Ah ouais, ça c'est bien sur l'aile. Attention, il a du champ devant lui. Oui, attention. Oh oui! C'est sûr que quand on est en supériorité numérique, eh ben, c'est tout plus facile. Les décalages se font plus facilement et l'adversaire s'épuise un peu à courir après le ballon. Ah, ce but qui vient confirmer la fébrilité du gardien. Hein. Ouais, il dort le gardien là. Le score, vous le voyez, ça fait 3-1. Alors que nous entrons maintenant dans les 20 dernières minutes de cette partie. Walid Mesloub. Bon tacle, mais ce n'est pas fini. Farid Boulaya. Il va donc y avoir un changement au prochain arrêt de jeu. Le joueur a fini son échauffement, il est prêt. Farid Boulaya. Oh, superbe intervention du gardien. Petit exploit là. Allez, il va falloir s'appliquer sur ce corner. Et le gardien qui éloigne le danger sur ce corner. Ouais, c'est le gardien qui a le dernier mot sur ce ballon. Ah, belle sortie. Difficile à négocier. Le corner, ça peut être dangereux. Et il reprend de la tête. Bien. La défense qui va devoir être attentive sur ce corner. Il a choisi de centrer. Farid Boulaya. La parade du gardien qui repousse le ballon en jeu. Il récupère le ballon sur cette interception. Ben Yedder qui efface son adversaire, bien fait. Non, ça ne passe pas. Botbose. Fegouli. Lavin Kurzawa qui va peut-être déborder. Yassine Brahimi choisit la frappe. Et le but, magnifique. Ce n'est pas surprenant de voir cette équipe marquer, Pierre. Oui, elle gère très bien sa supériorité numérique et évite de tomber dans le piège de la facilité. Vous allez pouvoir apprécier ce but une nouvelle fois au ralenti.